Hi guys, to this video guys, kinami aning dapit diri sa Compostela guys. Bukid ni sa Compostela guys, sa bagal nga guys dapita guys. Na inindot kay ilang mga view dapita guys, daghan kay mangga, na mga mangga man ang dapita guys. Oh, nindot kay nastanan diha dapita guys, nindot kay ilang view. Ang problema guys kay ang mangga wala pa namunga guys, wala lang na mamunga ng mga mangga na daghan kayong mga anahaw sa kilid nga tanom guys. Daghan kayong anahaw dihang dapitang nanurok guys na kuyaw kay ang dapita kay kadaghanan mga anahaw man guys na muragig na nag-iyag iyang yuta guys na isig tudlo-tudlo di man na iyag yuta igaw ra na siya ga video ra guys ga suri-suri ra siya diha guys sus kahilas bayhana guys murag na nag-iya ng yuta arihang igaw ra siya nagsuroy-suroy ang dapita guys kay giganahan siya suroy ang dapita kay landong kay tanan bugnaw kay tanan guys na sige siya subay ato paingon yang bana ga sunod sa niyang ga video niya guys kay ganahan di siya gasuroy-suroy anang dapita kay bugnaw kay istanan daghan kayong kahoy na abot siya tus tuboy og suroy guys at tagporog sudsunod iyang banan niya suroy-suroy atong dapita guys kay ganahan din siya magpa-video atong gasuroy-suroy anang landong nga naay daghang mga kahoy-kahoy na landong kay istanan guys so kana umangga man guys so ilawom na diyan apoy mga motor dihang nakaparking guys kay ang unahan na may mga balay-balay diha na naman say namuyo din na mangga guys so kana mangga wala man na namunga guys kay ambot nga nang wala na namunga ng mga manggaha nindot kay guys kay landong kay istanan ng ilaw ni anahaw ay dagko kay istanan guys ay daghan kay dihang nanurok nga mga anahaw nganong anahaw ni kadaghan dihang dapitang nanurok guys kanindot anang lugar kanindot anang dahon sa anahaw kay dagko kay lagpad kay sila sapa dia guys ay pero wala lay tubig ilang sapa guys naray na sapa na nila pero gamay ra nga pagkasapa man ang dapita guys nya katoy unahan diha na ni daghan mga paliyat tanom guys to katong unahan o kana layo ras amo kay layo ram ka mutabok pa mi sapa di na lang mi mutabok adto dire na lang mi guys mga palya to dito adapita guys na kanay subay ra gid sa dalan guys kasi ra gid na siya suri-suri ato paingon iya gid nang gisubay kay kutob jud na adto dito sa unahan guys kay iya jud nga na kasagingan ang unahan dia guys na daghang kay sagingan ang unahan na kasagingan na puro dihang nang ipangtanom anang dapita guys ayon niya rahingal pa ko guys suhat lang guys naisuroy pa jud na siya dito guys ana siya anang ilawom na pud sa mangga kay daghan kayong mangga napita guys nay napud siya unsa na kanang kuan man na guys kanang tangki man na sa tubig nga di kuryente guys kana tangki to siya ana na sa mangga na sa ni guys nga landong kay tanan sa ilawom guys na nindot na kay napita bay nang bugnawa jud na napita guys kay kamanggahan na jud na siya nay mangga na kay tanan na diha mangga na ginapuro guys bugnaw na kay nastanan nindot na kay nas ilawom bay na jung bugnawa kana manggasan puro sa na mangga diha guys nindot kayo bugnaw na kay nastanan